Let me see wetin I mean. So, hello everybody. Una no vex if una dey hear noise, eh? Na outside I dey, eh? Una no vex, I dey outside. No, happy Sunday, happy Sunday, happy Sunday, my beautiful people. I be dey YouTube just now, but I no dey see comment, I no dey see anything. I say make I just come this side. Make I just blow and come this side. Una happy Sunday, how una dey? Hope say una dey fine. Eh? How is the family? Hope say una dey enjoy una sef. If una dey hear noise, make una no mind, eh? I dey outside. Hope say una dey fine, my people. Oh, I'm ready now, now say. Make una no vex o, eh? Get wetin I dey find. I don't know whether I go even see am sef. If I no see am, leave am like that. Hope say una dey fine, my brothers and sisters. Make una no vex, eh? Make una no mind me. I dey look for something. Una dey hear me sha, eh? The network dey okay? Because our weather for this side get as e be. The weather no good. Oh. Be wan play music for now. Be wan play music. Happy Sunday. Hope say una dey fine. I be wan play music for now, eh? Tell me make play music okpayo, why nia? For Facebook, I fit play music. Na only YouTube na dem no dey allow. Imami enene music o. I no see am. Oh, marriage, I say. I no see the music. Tell when you hear music, you just why away. Mete way me at here Facebook near play music. I no see am, eh? Una dey hear me, thank you. Thank you. God bless you. Mami nene music. Tell when you more music, eh? Ah. Oh, what damn, oh. The thing just pain me, eh? Because I no arrange am down. Anyway, make we talk, make we do am like that, eh? Okay, my people, I no see the music again. Tell when it be. Na where ya son ye. Happy Sunday, Susie. How na? I greet you. Thank you. Una do well. Una do well, my brothers and sisters, eh? Since mami nene music in here, well, eh? Make I talk wetin I wan talk. Because it's when you want play music, you don't know why. No why we yari ri so bobo. Na ya so bobo here, eh? Okay, my people. Make una no vex, eh? I dey outside. So if una hear any noise, make una no mind, eh? So make una no worry. So how una dey hear my voice? Why me ta? I for say make I use Benin, but make I use broken. My bad. My people, wetin make me come out, eh? Una know. Most of una don know say anything of family, if e dey for social media, eh, the thing, eh, e dey do me one kind, I no know. I no like am to dey see something of family carry am come social media. I no dey like am. Na make me first ask say, abeg, if una know person wey carry am come. Some people say na Mama Gladys. Some people say na Iyodo. But I no come worry again, who carry am come. That one problem no dey. Wetin I wan talk about these things, eh? I don listen small, small, small. Pick for this side, pick for this side. I no even see where I wan start again. Na only small one wey I listen now I wan take talk so, eh? First of all, we all know. Make una no vex o, eh? If una hear any noise, make una no just worry. Na outside dem, na I dey. First of all, dem dey see Iyodo na Egioma nwa Mary Ukpuyoto. E dey. Dem dey see Amomo Nogalawa Oriayawa. E dey. Àwọn ọmọ náà ga, he say, "How can you bring your husband to Facebook?" Which husband now? I no understand you. Àwọn ọmọ náà ga la wa, ọrịa eya wa, ide. Edua na mi àwọn ọmọ so, ọga la wa, the family take ku, iye do aku. Different, different one na dey. So for this one, wetin I listen small, wey I see pic, wey somebody even tell me say, "Ah, mama, see wetin dey happen since then, wey you no understand. See as e be o. See the video, make you watch am small o." I go watch small small. Eh? Wetin me I see for this thing, I dey vex for Iyodo, for the daughter, even for the pikin. I dey vex for una because na family na una be. This thing not supposed to come social media. Who I come vex? The person wey me come dey vex well well pass, na be Iyodo. You know why? Because na im be Iyodo. She's a grown-up woman. Eh, Bieka. Why you come dey bring all this your something, your family issue? E come dey for social media. You come still dey use the small small one, you dey put am for social media, dey throw away am. You dey throw away am. Eh, mi ọmọ yan well. Eh, mi ọmọ ne, you know say if you dey talk words, if you dey throw am, then they understand. Less person wey no get brain, na im no understand where you dey go. Iyodo, abeg, la wo wo. This matter, lock am for his house. You understand? Lock am for his house before. Na me dey tell you now, before small small anytime with his onofua, they come dey insult you. You no believe now, you dey think say you dey do the best thing. This lady wey dey for Germany, she don dey inside, she know everything as e be. Iyodo, you are not a baby. Carry your family enter his house. Any ya, amuladian. And na Italian man na you marry. If Italian people want talk, and they'll say, "I panni sporchi." Iyodo dame ho. "I panni sporchi si lava in casa." Nwe mi ni kai. "I panni sporchi si lava in casa." I do a ho ebe social media. Ukpono gbi nwe ogo ma wo wa. Wo wa na ho yi. I ho ebe social media. You understand? Because now you get the blame pass Iyodo. At least person, the woman wey don still dey go 60 years, you no be small pikin. Na me dey tell you, if you carry on, say no problem, say you wan write down, say you wan continue to dey beat your pikin, dey beat your daughter-in-law, eh? Say it's enough for them, they come make they come insult you. You never know. It's enough for them, they come insult you. Na so they come tell you say you no train your children well. They will come tell you say na so you do this one, na so you do that one. Carry everything, put am for his house. That one go bolofua for them. Anything your family, if person carry am come social media, everybody must put mouth. That one na normal thing. Because na bring una self come, which is very bad. Which is very bad. Nobody no get your own for inside house o. Me wey dey talk to you, if I talk the wetin my Iyodo do me, you go see, eh? So oyibo still dey be like that. Now as e dey for black, na so e dey for oyibo. As e dey for black, na so e dey for oyibo. Everything, make una lock am for his house. If me still carry my own come now, person go still judge am. Mosquito go still come, go still put mouth. Na the same thing because na me carry am come. Which I no lie lie to lie lie carry, I no carry am come social media. Everything wey una dey do, wey una don do hide. Everything come Sam Eladian for inside social media, which is very bad. Eh? Iyodo, na you me dey talk to so. Iyodo, i panni sporchi si lava in casa. No come wash am for inside social media. Anybody wey like me bring am come. Even the Mama Gladys na see Italian man na he marry. When she know wetin I dey talk with back so. I panni sporchi si lava in casa. You understand? Because no white people go carry their matter. If you don't me, eh, I don first tell una say don tey wey I marry to my husband. Wey me with am dey, me I come dey do wetin dem dey do. Many ya wey me, eri me ya wey me. I come dey behave as dem take dey behave. Person wey go even see me go say, ah, gele tage bo gele ebo home. Egele tage bo home. I dey behave like them. You understand? At least, mama, you don still tey for this abroad. You supposed to dey behave as oyibo take dey behave. Eh? No carry your matter come. Now they go dey clap for you, say, "Hey, Iyodo, number one, Iyodo, mommy is good, mommy this one." Then they come, make they come insult you. Na me dey tell you, Iyodo. Eh? Okay, I hear for this, because una know say I dey do my thing for YouTube. No be all video wey dey waka dey go now dey watch. No. But as I read this one, I see this African Germans lady. I see a video now, I come put am now, say, ah, wetin dey really dey happen? Because me wa him no sunu. Some people come tell me say, "Watch this one, watch the other one." German First Lady, my sister, when I watch this Mama Gladys video, when your sister, wetin we dey call am, your husband brother and my sister, wey e talk, and dem take carry you go meet native doctor. And this one, he je me no agbo boja un, Ijodo, abeg. Hey, I no know why some Ijodo dey behave as say, I no know as dem take, and as I take talk am. I watch just small, na that small place now I watch. Wetin? Ijodo, make you still look your son na. Even though say get wetin this girl do you for past, eh, wey I no know, maybe before that time. When they go you when ya, or you welcome and no and egbe, come and treat it bad ya. Wetin? Eh? Me wey dey talk to you, na three boys now I get. So I go come be, I go still get daughter, wetin dem call am, daughter-in-law. I go still get am tomorrow. If my children dey okay, I'm okay with that. You see your pikin, e dey okay. Eh? Who too say, e no be like who dey smoke for street. E no be, the lady try. Eh? If una get misunderstanding with your son, because as you take talk am, small one wey I watch for the woman, oh, the small one, I know say e say no be him train children. Mama, may I tell you one thing, eh? Pikin wey you no train, eh? When you travel go abroad, eh? That love, eh? E don cut. Na you go come build am as a mother. Eh? Make I tell you something. Because as you comot for house, your mother dey train your children. All the love wey dem for get for you, dem don pass all to your mother. Eh? As your son, as he come here, that love, e come break. As a mother, you have to understand say this pikin, me with am no come understand ourselves again. This pikin, the love wey e for pass to me, e don give my mother. Na you as a mother, small small, say, I no know as I take many ya tie hair. You come know say the many years wey you take leave your son for house, eh? Una come be like, we dey call am stranger. Una come be like person wey you no understand am, you no know you, you no know am, because that years, eh, wey you take leave am, okpegbe. As your son come, because that this African German lady now dey watch Iye Kevin, I dey call am Iye Kevin now. Iye Kevin now for here say na you carry am come. Mama, wait, may I tell you one thing. E no mean say you carry your children come. That love go wa aro gedegbe. Na you go come build am as a mother. You understand? Because na something na make you comot for house, come this side. You no train them. Train them as wetin I mean say you no dey with them together. Even though say you dey pack million million dey go house, eh? Make dem take go school, make dem take dey eat. A love uni, that love don break. As dem come, na you go come hold them again. That love wey you first leave before, you know, you come hold them tight. As you dey do am so now, grandmother, eh? You dey pursue your son, and I hear say na him be the only son wey you get. Like the other, the two, dem be woman. You dey pursue your son. You know why I dey tell you? Because this boy, he don make his whole family, he don build the whole family. Wetin yari ya wa, I understand. They told me, Iye Kevin may be a yebani. When I yata way, no, I no want make you marry my son. You know, e get where you go do and reach. You go rest. You never see something. You go fight, fight, fight. At the end, you win. You no go win. You understand? You no go win. So you're done. Wetin I wan tell you? Carry this matter enter inside house. If you get wetin Mama Kevin do you for past, wey I no know, eh? Just forgive am because of the love wey you get for your son. You understand? And the children wey don born for your son, if you look them, you say, "Okay, that would no be any, no be any." You understand, Mama? You comot that one for there. Because as you dey do am so, you wan go destroy e home wey e don build with e wife, and they dey okay. All wey dey gbe hate you, momo. I'm telling you the truth. Wa like e, o take e, ma like e. See, aye social media is enough for a day. Anytime day. Emi ati e scarafajo yan day, yan do lawe, e ya do miss kugbe. All really, and that time you come dey cry, nobody will come help you again. I'm telling you the truth. As you dey do am now, you dey think say you dey do am say e dey sweet. Make dem for say, Iye Kevin or madam no. People see am say Iye Kevin no be your madam. That is for your husband side, for your son side, because we dey see them for video. Abi na fake? They will see you dey fake am. Make una no vex o, because if you fake something, dem dey even dey see am small small. How dey adege kere kere. The boy dey okay. Even sef, na him come dey even dey do the YouTube sef. Eh? Make you for know say e dey okay. Iye. Iyodo. Settle this thing for his house. Sometimes you go say, "My son will never marry this person. My son will never marry am." You dey do yourself. Your son don tell you say, go tell you say, you know, 'cause he go come tell you say, "Okay, you say make I choose between my wife and my mother." He go say he go choose the wife. You know why? Obienene. Eha toghere va nine. Emi no wo kan ri ene, u ri ene je, uwe wa bio e. Uwe bio e we mu no wa. You understand? Like me now, I still born my own now. Na another person go still carry am. Na another woman na go still carry my children put for house. So far make dem dey okay. If I see my children say, ah, the laugh dey come out for their mouth, the smile dey come out for, I'll say dem dey okay. I go dey happy. Na if dem no dey okay, na if you go dey fight. As you dey fight, na like say your son no dey okay. You just right. We go follow you fight am. We go beat Iye Kevin well well. But no be this one. Iye Kevin with your husband, they are okay. They are okay. Mama, try make you settle with your son. You understand? Try to settle with your son. Eh? Oweno, if you really love your son, as you claim say you love am, say na your son, who will love him no lele hian. Na be the thing. Even though say you no love the wives, but try to love am, because of when love, you cannot do anything. Wetin separate am? Even for the video wey I even listen, they say you no fit separate them. Emi no salobo agbalo kugbene. Or he log or wa unu ya separate, who you won't tie. That's what they be, eh? Sometimes you dey try this thing. Or where na kpokpo ma hu, na kpokpo ma he lie. Na so e be. Eh? So try to settle with them. If you no wan settle with Iye Kevin, but for your own son, try to settle with am. And una no dey the same place. You dey for Bologna, dem dey for Germany. Okay, good. I wey call you no, why be I call? But I believe say wetin me I believe for my mind. This one na my opinion wey I want talk. So I believe say as you carry them come here, iyana do fit yeke gbewe. That one na me believe say money matter still join. Say, ah, my children, I still carry una come. Nwari ari jobo kere kere me. Ive mi kere, ive mi kere, ive mi sisi, ive mi rokpa. I still believe say that one still join. Papa Kevin, this one go to you. As you now, your mother na your wife also. Uma understand. But do ya ta we, ovi oma no dion, wa ibi ene, owe no dion, ve do ada fon we. As e be now, na two wife na you get, Papa Kevin. Iju e keke bobo kan we. You understand? Iju e, obi e we. But obo kun we, no wa wo kan we, oni Iye Kevin. Ya we, I mi, emi okpa ero no, ya we ya separate iju we. Nothing. Anything wey do you, your boy wey call. People wey know me, wey know me well well. If I dey vex, eh? If my mama say, if you just call me like this, then thing may take wa, nani wa run my mind, you go just fly. You understand? I understand say your mother no train you. Emi o se va ni nana mi e wi jwe ma koko we, but ijwe no wa koko we. Na still the same thing. You understand, my brother? Na still the same thing. Just the way, try. E calling wa ya calling you we Bologna. Una be e moti ave gba. Ije ri e kanti we de gun we gwale mi kere mi de gwo we ri e ge. E ri mi rokpa fo ave gbe we re. You understand ere Kevin? Because e get one video wey Mama Gladys talk say, "Happy Mother Day," wey you put, you come put video, you no put your mother. That thing pain me, eh, also. Even though say your mother, they tell you say na winch, say na him don even dey disturb you. Who ri e bai? Oma mi ne rokpa. Who ri e bai? Happy Mother's Day. Wa ni ne je na wa your boy ya die, you say. Owo ga for my birthday, I hear me. Una still get nothing wey your mother go do you. Your boy wey call you, you sef na still father. Era we yi be hin. 'Cause wetin the woman talk am say na she train her own children. We your pa koko e. Yes, osunu dey. Osunu dey. So Papa Kevin, please settle your home as a man. Worry the head of the family. You understand? Na you come be the head. Worry eri, worry era ave tun. When I do I, wo even marry you we. Uma understand? Iju we ni, owo kun we no, ni owo kun we no dion. I want a wo na wa no bie no wa, o ye Kevin. You understand? Eh? Because we no be anania. We mana set handle the issue. E go dey go more more. E go dey go more more. Odo here na na mi we wa visual wa we dey tu egbe, wa ikun egbe, which is very bad. Which is very bad, Dere Kevin. Me, I dey talk to you now as a man. You are now the head of the family. So make you gather your family, eh? Try to gather am. Anything wey your mother do you or wey do your wife, forgive am. Am I say no? Forgive. Then Iye Kevin ya forgive her because she talk say she forgive am for wetin pass, but she no come understand wetin come come out again. Me even surprise. I see the video wey dem do, eh, wey Mama Kevin with Iyo Dafon, dem go market, dem go buy something wey dem come cook, this fried rice, abi na jollof rice, dem come cook, eh? Wey Mama Kevin come dey talk say, Ijo come dey talk say, "Oh, why you neba, why you love you?" Ona we je gbe me yo wa. I watch that video. I see am. I love the video. Even Mama Kevin dey even dey use you, mother-in-law, take dey proud say, na because Iyo Dafon me always told me ni ya, any Iyo Dafon me ya we to, eri de ya we to. Iyo ni awu we ni Iyo Dafon me we no ya wu. Mother-in-law, he love you, na also na we ni ya we no ya wu. You understand? So try to understand say this girl, I no believe say he hates you. Because if I hate you, I no go do wetin you dey do. Na im be the thing. As you take dey do her, na so she take dey do. Na im she even talk, tell people say, "Make una subscribe to YouTube channel." Omo na like iwe accept iwe wa. That one na true na. You go come, you go dey put eye for another, you go even comot for herself. If you hear say you dey come, eh? If you hear say you dey come, you go tell your husband say, "I wan go stay 3 days or 4 days wey your mother wan spend for here. I wan go stay with my friend for another place." You go comot for house. You no fit do anything. But e dey there with you. Na you with am dey do everything. So wetin come cause this katakata come out again? Me, I no know. So Papa Kevin, please, anything wey don happen before, make una forget. Because una children, e dey grow, dey come. You go come see all this katakata. E no good. E no good. So, Iye Kevin, the video wey you do yesterday, please, my sister, I know say e pain you. Hmm? I know say e pain you, na make you come out, come talk. Lawo, abeg, we no wan hear. Social media no wan hear anything. Because if dem hear, dem use am take laugh you tomorrow. Dem go use am take laugh you tomorrow. You know as everything be. Dem go talk am na because na your mouth na we for hear say your husband be dey smoke this thing before. Na your mouth na we for hear. We no hear am for Iyodo. So calm. You understand? Iye Kevin, calm, close your mouth. Anybody wey like make e talk, because na una bring am come, dem must chook mouth for inside. Na im make am anything for family, no bring am come because dem go spoil am. Ideology, awa dey gbe wa ya ya wa. Eya do ye seleke. So Mama Kevin, no come do another video again. Na so something happen. Na so this one, na so e be. Forget. You first know say Iyoda for Wemaka well and well. Good. So why you make your husband love you? Tell your husband make dey call him mama. Na that one na me I see. Even though say no love you, but your husband love you. But tell your husband say, "Ati you eh. Agwal emnoheke, ari egie." Na so me I dey talk my own. You understand? Because maybe na him with his son, na him get misunderstanding, but dem come put you say na you na be the bad woman wey dey for inside. Na you cause am wey no dey call am. Na you, because maybe na him. How we tie? You go say, "I no dey call am. I no dey do this one." Wetin he do? But you wey dey do something, you don forgive am. Papa Kevin, forgive your mother. Forgive your mother. You understand? Na your wife, na your mother. So forgive am. Make una enter inside house. Make una talk this thing. Eh? Make e finish. E no get wetin you come do with una. Una dey for Germany. She dey for Italy. If you wan come greet your grandchildren, good, you go come. Eh? E no get wetin go, I go ask, e go take come disturb una again. Say maybe na the same place una dey. No be the same place una dey. Una dey una own. She dey her own. You dey call am. "Mama, I wan come see you." Na your mother. Eh, gbewa. Iye Kevin, make you try to understand. Oma normal when e well, some people dey, you no do anything. Owa gege hate you. O marry oka marry ogede. E dey happen. You no do anything at all, at all. Just because e just see you. You, because your star, a star wewe oge okpa, a spirit wewe oge, oma kugbe. You know say some people just dey, just say, just like am. Oh, wa like am ni. I say spirit we, woge, or jamegbe, or getegbe. A spirit we, woge joda fun we, oye na me we yan ku, nothing to do. Nothing wey you go fit do. But you, since you don married, 'cause you dey talk am say your marriage don finish. No let am be like that o. No let am be like that o. Ege ajebe rioni. Because if e be like that, devil go come say dem don win. As I dey see una for una YouTube, I dey like am. I dey love am. My sister, no just that words I go use, eh. No let enemy enter inside una. No let witch, devil, no let am destroy your marriage wey you don build. Put them for shame. You understand? And make sure say iyo da fun we. A re respect Oghene. Eh? Wa re respect Oghene. Wa wa emu call. Iye wo je we tu we drop. Eh, dio wa we do gbo wo wa we. Tell your husband, make dey call him mother. You understand? Make dey call him mother. If you wan go greet am, go. Problem no dey. Ije no, your bio eh. So iye, ijo do. Carry this matter as a iye no hua, because you be grandmother. Carry this matter, put for inside house. Eh? As e just dey, everything just burst come out now. You see am? All of them now, dem dey call you mommy Joe, mommy Joe, you are an enemy. Tomorrow, then now they go first still come out, come curse you, which is very bad because when we all hand, you no be small pikin, you no be our age. Eh? Okwo no idio dey 60 ne. You have to give yourself respect. Eh? So I beg, because if your grandchildren come see all these things tomorrow, they no go like am. They no go like am. Because you want make they go come say you want make the father with the mother make them separate. No child go grow come and wake go come hear all this thing, go come love am. He come love you as a grandmother. No, e no dey. So do something quick, quick. Iye no hua, do something. Do something. Take repair wetin don spoil. Doleji. Eh? As you dey see the children of wey Mama Kelvin born, eri eri wey e no dey sweet you. E dey sweet me if me dey see them together. Oh. E dey sweet me. If the lady get wetin she do you, forgive and forget. No come dey do video, you come dey throw small small words. Eh? Like me, me na Benin, where do me hin. If you dey throw small small, I dey know, I don't know where e dey go. Iye ke no rie. So no come dey throw away. Dey do your own video. Your boy ya we hoe. If dem get wetin dem do you, forget and forgive. We me mo ho. Iye Kelvin, o jo bo mo nu we are be no. Eh? Wa ma wata where she do you something, you no go forgive her. If she do you, I no know, because I tell talk and say some mother-in-law, they no good at all. You no do them anything. Owa agwalo we go just want me you comot for that family. Some dey like that, eh, I don see. E no want you for that family at all, at all. Even though say obi okpi abi ohu obi enene, e go say e go make sure say you comot for that family. If she's very bad, eh? At least your son dey okay. If your son no dey okay, na you for dey talk that all this one, we go join you well well. They are okay. So Mama Kelvin, please, my sister, laho. No let any words comot for your mouth again. Iya we, edo ya ekpetan we, ene maladian wonu, ene no nya e. Just keep quiet. Eh? No reply. If na your mother uncle, you go come dey reply. No. Oko no gbubi ju wa, no twa mere yo wo. Unwa. Jo bije no bi ewe no. So you keep quiet. Anything wey dem dey talk, make dem dey talk. Keep quiet. If you wan reply to all this is enough for and this or that one dey okay, but no reply to your mother-in-law. Just forgive and forget. I understand you where you come out, where you do that video where I even put for my wall. I understand you. See, ah, wakare mumi ario do babalawo. Where gbe re again. I understand, but it's okay. Forgive. Mumi yafua. Just comot everything for your mind. So Papa Kelvin, please, my brother, do as a brother. Do as a husband. Do as a wogie, the head of the family. If dem say the head of the family, you are well no. Because if na Nigeria we dey now, if anything happen, they'll say no, no, mok be abu where now you don't go bring come out. You understand? So now you, if the family, oh, your mother side, oh, everything go dey okay, we no dey okay. Now your hand now come dey, Papa Kelvin. You understand? Omok be ahin. Omok be ahin. So you have to settle everything. Settle everything. Your wife love you, you love your wife. So una settle, una know wetin dey inside, wey we no know, because na vasabi we dey, wey we no know. So una try, una settle everything inside house. Papa Kelvin, if your wife wan come and come reply your mother, never. Make sure say make she no come out. And ye Kelvin, down, no come out again. Eh? She old enough to born you. Ma understand? Ekene yena bi okpia no, okpia no ri we jo wa. Obviously, no go we go. But bear everything. Forget everything. You don talk yesterday. Let am be the last video wey you take reply the woman. Okay? Because I don hear am now, say dem dey call you, say your husband na igbo smoker before. Because na your mouth na we for hear am. You see? Emi na egbe ba lo, egbe ba lo, egbe ba lo we gbe. I still understand you, but maybe the last one. Please, my sister, please, because of your children, because they will come see all this nyama nyama tomorrow. Then they grow come. You know say pikin wey dem born for abroad, wey dem born for Nigeria, they no be the same. The one wey dem born for here, they smart well well. And you no fit say make dem no watch, dem dey watch YouTube. They fit come across the video. Ah, see wetin Iye dey talk, see wetin mommy say reply. Ye Kevin, na wo wo. May e end like that, eh? Please, I dey beg you, eh? Ye no hua, la ho. Forgive and forget. Leave your son alone. If I no home or day. If I no home or day. Eh? Ego when na the one day when you marry their papa, maybe if I no we home where we dey, amamu we home ne. Right? You understand? Because before, amu hu no bia. But now, if I no home, o ma gi dey, o gi ma o, o ma gi ma o, ima to bi ma do, ma na ri o. So, Iye, I beg, I come beg you, eh? I panni sporchi si lava in casa, eh? Non si lava social media. If you come watch am for social media, anything, piccolo, small, small thing wey you talk, tomorrow they'll come use am take laugh you. Eh? So, we give a elder Rimania. If we get problem, we go come still give you, say, yes, see wetin dey happen. And that one go pass. We go man discuss, eh? That way you come dey bring your own come social media. And you wan bring your own now, na your daughter-in-law. Nobody go join you like me now. I no go join you say you do am well. No, I no go join you, eh? You understand? So my brothers and sisters, I know say I no dey too much dey take for lie. So I just say me, I just rush this one talk because as I see am, the thing just dey pain me now. Say, ah, wetin be all this one now? How Iye go bring something come out? Even though say na Mama Gladys bring am. If na Mama Gladys bring am, which is very bad, una no vex me, I first still talk that one. If na she bring am because she married to a white man also, all this nonsense e no suppose to dey come out, because we wey married to white, we dey different than person wey married to black. You know why? Because dem dey reason, their reason dey different to we wey black and black. You understand? You know say for Africa now we dey shook mouth. Otionda from NIMA, for abroad for here, dem no dey do am. That is for white people, dem no dey do am. Make you do your life thing, make I do my own, na dem be. So if na she carry am come out, she is very, very wrong, which is bad. Because she know say e no suppose shook hand put for inside. But if na Iye bring am come out, na mean say Iye, you no still do well because you don take for abroad and you still married to white people. You behave as dem take dey behave. Wa wemi tie gwegwa. Na your son. Egboe. Papa Kevin, please, this family, if you go settle, e dey your hand. If you go spoil, e dey your hand. You know why? Because okpia him, okpia wemi okpia. So you are the head. Make sure say you do something right, eh? If your father still dey house, all this, if, like say your father still dey alive, na him go do this, this thing no go even, e no go reach like, you no understand now. Okpia wemi okpia. When okpia say e don do, na him be say e don do. Egi gbere ba ni. And he go know say, he go make sure he settle everybody. Say e don do, e don do, e don do. My wife is okay. Mama Kevin, your pepper body, pepper body wey you dey do, I understand you, but relax. I bin wan sing this song for una. I no come. Osara wemi no man, esun ya ono gbago boyo, esun nu. Mama Kevin, na you I bin wan put am, I bin wan put am for you. When you don build your family finish, devil go dey find way wey wan destroy am. No allow. You understand? So no go put your mouth, make no go put yourself for problem. Because when I go on, I do attempt no matter. So stay your lane. Sit down for his house. If he hear say you offend am, beg am. Ije egui, imagine ya offend you, we finish. So Iye, if you know say you still offend Iye Kevin, you have to beg. When you no see, owe or love any, nothing you go fit do. Your pikin don love am. Because sometimes, even though say your daughter-in-law offend you, but you, when ogwale mi obo etan se, because wa arenia, ovi wherever ni eje we na bi areva bai, emi eva, ogwe Iye Kevin. You understand, Iye? So you have to take her as your own daughter. Please. Iyodo, la wo wo. Forgive and forget. Forgive and forget. So my brothers and sisters, na just small one. I just hope say make dem hear these things. Make dem still pick am, make dem still take am do something, because these things, e no good to bring am come social media. Na so you do, na so you no do. No, e no good. Na so you be, you do this one. Everything wey person do, e don pass. Eh? E don pass, because I dey see say here they even dey talk am say, "Awi ema we win ukpo." Ije nobody know wey no do win ukpo. Any gbera ne, any gbera ne. So far, my idu awe ni awo idu omo do. So make you forget all these things. A provoke oma, you understand? We provoke more and more, because we are do we mi una do ate abe mi no do abalo ni ya. Odo ta ni ya we no je na ni ya do awa gbegbe we wa nu wa gbegbe we wa. Ne no wo we gbe mi o. Ne ne eje we. She have the right. She get the power. You understand? She get the power. But oni anje. Me ni ya ku, ne mi ya ye huere anje. Eh? Go beg that woman because of wetin you do am before, because agbon ya take care, really. When you see say your da for what take gwalo wo hu, or take gwalo we no destroy marriage we. Awe ne, awe no word wa ya gbi yen yen pa worry. Many people dey do am like that. Go say, ah, eke, owo do ni yen jo no ya gbi yen hu, I go comot for there. You go see some people go dey tell you story wey how dem take do am. E no reach like wetin dem do this lady now, wait, this Mama Kevin. But una you forgive. But wetin come cause quarrel again now, we no know. I think na November be October na e take go Germany. Wetin come cause quarrel now, we no come know. Eh? So yeah, may you forgive and forget. Yeah, Kevin la wo wo, eh? I beg, eh? I beg, I beg. Please forgive and forget. Iye, make sure, may you remember when na you born your children, but when you take leave them, e too tey. That love, e break. Eh? Remember this one. Remember this one wey I dey tell you so. Na you carry them come. Good. You do good thing. But e no mean say you carry them come, say that love wey you feel, wey you take leave them, time wey dem dey small, say that love still dey. Na you, na e go come build am again. Na you go come build am again, because dem no get that love again. Dem pass am to your mother. You understand? Because as you come dey do this one now, you come dey destroy the love again. Dey destroy am, dey destroy am more more. Before you come know, you come say, see say, I be get children o, dem no dey call me o, because you don destroy am. So try to arrange am again. Iye, eh? Try to arrange am, make dem come back again, make everything dey okay with una. Eh? So my brothers and sisters, na so I talk and reach today. Thank you for being there. One love, my brothers and sisters. So make una beg, make una no insult, say that this one na good o, na the other one na good o. Because you no know wetin really dey inside. Because if me I do bad, na no come tell una say na bad I do. I say I do good well well. You understand? So this one na family issue. Make dem go inside house, make dem settle am. Eh? Who still know Papa Kevin? Una know say na una friend. Make una still advise am as a man. Eh? Make e get up. Make e say, ah, this thing, I no need am again. Make e dey for social media. My wife enter house. Iye, make you no talk again for this matter for social media. Make we settle ourselves. Off for very oni. Otherwise, e no finish. Obe do here na na be kebakpa. Abe do afi lukpe game on ma bia, which is very bad. No, no, na social media. Then, before they come, they talk say, hey, come go do test. They say first one no be your son. They say second one no be your. Una know na. All my brothers and sisters, una know as everything be. No be me go tell una. So iye, stop all this thing wey you dey do, eh? Because where you for dey insult the wife, na so e cause you still dey insult to your son. Because if you respect your son, you go still respect the wife wey dey follow am. Na so e be. If I no hungry or there any, so you no fit buy the food wey dey hungry you, give am make e chop. Eh? And the one wey dey hungry Papa Kevin, na Papa Kevin buy, e chop. The one wey dey hungry you, iye, Papa Kevin no fit chop am. You understand? Ehen. So my brothers and sisters, I greet you now. Una do well, eh? Una do well. Thank you for being there. Thank you for being on my YouTube, on my Facebook page, for sharing and comment. Una wesi, waya wesi, una do well, eh? See you for my next audio. So una bye bye, eh? Una bye bye. Una happy Sunday again, eh? Wa ciao, wa ciao, wa ciao, wa ciao. Thank you, everybody. Oh, see comment, oh, comment just block. Make una no vex so. Hey, ya wa block, you see. Na now I come dey see am under in-law stop saying I want my son back. He say he want his son back. Eh, see, Osas. Make una no vex. Na now I come dey see the comment, eh. Everything just block before. He say he want his son back. Eh, he don grow, no be your momo again, iye. Me, I just quit all this one. Want your son back. Good. You want your son back. Say, make he dey call you, make e come dey visit you, good. But no be say you want am make e come stay for your place. That one not possible. Omagba, gba, because e don born, e don make your family, eh? Make una no vex, na now I come dey see the comments wey people dey write. Eh? See comment o. See comment o. Make una no vex, my people, eh? This thing, e just block for one corner. Mother-in-law should leave them alone to enjoy their self. Abi, na that one, because like say they no dey okay now. Say maybe the Papa Kevin, na just make me to dey talk again now because of the comment. Me, I see good, me, I still reply now. Like say the Papa Kevin now, e be like all this beggar. We go come say, ah, something is wrong there. The woman, the mama don cry, come and say, make e bring his son back. We go come join the mama, say, there is something wrong. But e no be like that now. Una no see them. Person fit just fake a video all the time. I no know. Na my own I dey talk, eh. Person no fit fake something now. You know say if you dey for, sometimes they dey stay for live video now, well, well. We dey see them. Person no just still fake am, eh? Abeg, kudos to you, Mama Kevin, really. I even though only to stop man say make e no smoke again. No be small thing, eh? E no easy. Person wey don dey smoke, you come stop am, and e come really stop. E no dey smoke. Iye, e good make you say kudos to you, because a cigar, even no, na go no be on my sick, eh? So, my brothers and sisters, after I be my sister, after having son, wey don, you no see? So, iye, abeg, eh, abeg. No do that kind thing again. Otherwise, your grandchildren, they no love you, eh? Unless say you no love them, say you no want their love, because they no like am. Say you come dey fight with their mother, fight with their father. If they hear am, you know say as dem dey small now, they no dey too much dey listen to wetin dey go on. If they don reach like 10 years, before you know, they'll just call you say, "No, never you come to our house again. You want to destroy our family." E dey happen, eh? They'll just see wetin dey go on. They'll just tell you say, "You are not a good grandma. Grandma, don't come to our place again. We don't need you anymore." E dey happen. Because children wey dem dey born for here, they dey very smart, eh? Sometimes when they talk something come out, where they are nowhere, one na hon, because they dey teach them all these things, eh? Because if you want your, you no fit want your son back again. That one don, you don want am back, make e come dey stay with you. No, that one no, that one don end. They don marry now, husband and wife. Eh? Who go separate them? Nobody, unless say na dem separate theirself. Unless say na dem separate theirself, nobody fit separate them. Even no salobo agbalok gbene. Omaro kpa ya zinye jo, if you put your hand, e go break. Eh? No, the man is not from Igbo. Na, I think na Benin abi, I no know. Na Edo State. Mama Kevin try, try. She try, really. I first talk am say Mama Kevin try. You understand? She try because no be all women dey take that nonsense. Wey go come here say her whole daughter be go babalawo for because of that, because of the woman. E no gree, go comot. Awo yen yen set yen wa no ya ju ya yen modo. E go comot for there. You go say, "Ah, here obu ju enu ya omi ju." E dey na. Mama Kevin try. Mama Kevin, no let anybody enter your marriage home. Kakabo gba lo e tate e. Nothing dey happen. God don give you. Only your sabo ata we. Aja ga aja nu. Ami emi we. Hold am well well. Na your husband. Because e no easy to born one, two, three, four. You still dey there. Una no dey quarrel. Una no dey fight. Una still dey together. So my sister, face your life, eh? Respect your other from where. Tell your husband make e make peace with am, because you with am no get contract. Wa bi your da from where, wa get contract. Wa da from where contract. Wa bi your where tita ni where. I no fit, your da from where home am here for many years because some of no know where. But ovi e, ovi e no a blood of no. Omo ekpo no ya tu ije, or here or college. That one dey different. But you dey do your own, your family dey okay, eh? Because no woman go take that nonsense, eh? No woman. Emi kwe be say, so sometimes, not something no even reach as e reach, as Mama Kevin own reach so. They'll just say they no dey do again. Ovi e dey hear man, ovi, I first marry before. I get four children for that side. Now that one you need your door. No. No be that one, eh? Me na ruo pa wa bi ene ni, it's okay. Eh? Ave do wo ve ya, ove ya ri ohu ove. O ma ye ma ro ohu pa ye lo ga me wo wa vi ohu eva. No good o. They are happy. Eh? So your dollar wo go, eh? La wo make peace with Owe, eh? We make peace with Iye Kevin. Because una make peace with only Owe, ma make peace with Iye Kevin, or ye logo. No, wa no gwale mi obo etanse. Because when ya, uwe rinya bo. Because of you wherever ni. Eje we vereva. You understand? Eva ni eje we veje. So try to understand all these things wey nu ya kpa wo wa, a love ni, o ma tight. Na make me I dey talk am sometimes say, if you get pikin for house, try to bring them come quick quick. Make that, because that love wey you get for them, e don break. You no fit use am take compare the pikin wey you born for here, wey you with am dey see 24 hours. Even though say na you pay million million make e take go school, no be that one matter. Wey the love? Wey the love? Because the love wey dem for get for you, dem don pass am to another person wey train dem for house, wey dey there for dem. If dem get headache, na that person na dem go talk to. Maybe dem get wetin dem wan discuss with their own mother, e no dey there. But na condition na e cause am wey you make you comot for house. But you have to understand say you don take wey you comot for house. Those pikin wey dem small, na you take leave dem. Na your mother na e train dem. Try to understand. Try to build that love again. No be say you come dey destroy am. You wan come destroy am well well. Because if you do this one now, you go just destroy everything. Go make kpafuka. You go come be like person wey enemy no get pikin. You understand, Iye? So na be that one. So my brothers and sisters, una bye bye. I love you all. Una bye. Too many bad. Una bye bye, my people. God bless. May God save us from evil mother-in-law. Evil mother-in-law dey. Na say e still be for daughter-in-law. Some daughter-in-law, dem no good. They, yeah, ma. Yeah, wa say, if dem just reach your home, dem distribute. Una dey play before, dem just scatter dem. Na so e still be. But like this one now, as we still see this one now, me, I no see Mama Kevin as a bad person. Una no vex o. Na wetin I dey see now, dey talk. Eh? Na wetin I see, because some people know say some people too believe of juju. Maybe na juju e take tire for there. Why e be say we black, we dey believe on that thing? Why oyibo? You go see oyibo, e wife go buy something, go carry e bag, go carry e wife bag, na e go dey carry am dey follow e wife. That one na still juju. Because we too dey believe, na dey cause am. Eh? We too dey believe all those things. We dey believe well well. That one dey happen for Africa, no be for here. Eh? I know say some dey wey dem just do, but make we try still dey believe say original one still dey, natural one still dey. Eh? Na ma be ye bo ya gbalo. Owa e natural. E still dey. No be everything juju, juju, juju. Eh? Na bye bye, my brothers and sisters. Me, I go enjoy myself. Eh? Wa bye bye. Wa be ya enjoy egbu wa so. Wa ciao, na ciao, na ciao, na bye bye. See you. Thank you very much, Precious. Thank you. God bless you. Na ciao, wa bye bye. Eh? Na bye bye. I don see all the comments. Na bye bye. So, na bye. Some mother-in-law be. Some mother-in-law still good. Some mother-in-law no good. Eh? Wa bye bye. Wa ciao. Eh? So, una stay blessed for my next audio. See you all. I really appreciate you all. Na bye. Wa bye bye. Wa bye bye. Wa ciao. Eh? Wa bye bye.